א גוטן און ברוכים הבאים צוריק צו מיין YouTube קאנאל. און נאך בעסער, א פרייליכע חנוכה! היינט איז די פיפטע טאג פון די אידישע יום טוב חנוכה. אויב עטס זענט שוין באקאנט מיט די יום טוב, ווייסט עטס אז דאס איז א יום טוב וואס דויערט פאר אכט נעכט, אז מען צינדט א מנורה אין די צייט, און אז מען שפילט דריידל. אבער פארוואס טוט מען אלע די זאכן? און פארוואס איז דאס א יום טוב וואס גייט אן פאר איבער א וואך? דאס איז וואס איך וועל מסביר זיין אין די ווידיאו. גרייט זיך אן צו הערן די מעשה פון חנוכה דערציילט אין אידיש. יעצט קומטס מיט מיר צוריק צו די יאר תשנ"ז אין יוון. עס איז געווען א שרעקעדיגע צייט. ישראל האט געווען געפירט ביי די יוונישע קעניג וואס האט געהייסן אנטיוכוס. די אידן פון די צייט האבן געהיטן אידישקייט און זיי האבן געדינט אונזערע אייבערשטער אין דעם בית המקדש וואס איז געשטאנען אויף הר הבית. דארט האבן זיי געברענגט קרבנות און געדאווענט. אבער קעניג אנטיוכוס האט נישט ערלויבט אז מען זאל היטן אן אנדערע רעליגיע ווי אים. ער האט געמאכט אסור צו היטן אידישקייט און ער האט געהארגעט דער וואס האט געווארן געכאפט היטן אידישקייט. ער האט ספעציעל געמאכט דריי גזירות. די ערשטע געווען אז מען טאר נישט היטן שבת. אין אידישקייט האלטן מיר אז אויף די זיבעטע טאג פון באשאפן די וועלט האט גאט זיך אפגערוהט, און מיר רוען זיך אויך אפ אויף די טאג. מיר טוען נישט 39 מלאכות אויף די טאג אז מ'זאל נישט קומען צו טון ארבעט. די צווייטע גזירה איז געווען אויף ברית מילה, דאס איז איינע פון די הארבסטע מצוות אין אונזערע תורה. די דריטע איז געווען ראש חודש. די ערשטע טאג פון א יעדע אידישע חודש איז א ספעציעלע טאג פאר אונז. מיר זינגען הלל, א תפילה וואס מ'זאגט נאר אויף אפאר פארשידענע טעג. אינעם צייטן פון בית המקדש האבן זיי אויך געברענגט א קרבן אויף ראש חודש. אסאך אידן האבן אנגעהויבן אפצולאזן אידישקייט צו ראטעווען זייער לעבן, און אסאך אידן האבן פארגעזעצט צו היטן אידישקייט אבער שטילערהייט. אויב די יוונים האבן געזען איינעם זיך אויפפירן אידיש אדער אפילו טראגן די אידישע לבוש האבן זיי זיי געהארגעט. דא קומט די מעשה פונעם דריידל אריין. צו באהאלטן אז זיי לערנען תורה האבן די אידן געהאלטן מיט זיך אזא שפילצייג. ווען די יוונים זענען געקומען האבן זיי פלינק אוועקגעלייגט זייערע ספרים און זיך געמאכט ווי זיי שפילן זיך סתם. די יוונים זענען געווען אויסגעפאפט און די אידן האבן ווייטער געקענט לערנען תורה. עס זענען געווען אידן וואס האבן געוואלט צוריק באקומען אונזער בית המקדש און צו קענען נאכאמאל היטן אידישקייט אן די שרעק אז מען וועט ווערן אויסגעפונען. זיי האבן געהייסן די מאקאביס, און אפילו זיי האבן נאר געהאט א פיצי מיליטער אנטקעגן די ריזיגע יוונישע מיליטער, האבן זיי געוואנען. דאס איז די ערשטע נס פון חנוכה. ווען די מאקאביס זענען צוריק געקומען צו זייערע הייליגע בית המקדש האבן זיי אויסגעפונען אז די קעניג האט עס חרוב געמאכט. ער האט עס אנגעפילט מיט זיינע געטשקעס און אלעס איז געווען צעמזיקט. זיי האבן געוואלט נאכאמאל אויפלייכטן די מנורה, אבער זיי האבן געדארפט א ספעציעלע שמן זית וואס האט די זיגל פונעם כהן. זיי האבן געזוכט און געזוכט אינעם חורבן, ביז ענדליך האבן זיי געטראפן א טראפ, נאר גענוג צו ברענען פאר איין נאכט. זיי האבן געוואוסט אז זיי גייען נישט קענען מאכן מער שמן זית אין צייט, אבער זיי האבן זיך פארלאזט אויף גאט און זיי האבן עס געצינדן. די מנורה האט געברענט פאר אכט נעכט אויף די ביסל אויל. דאס איז די צווייטע חנוכה נס. און דאס איז פארוואס מיר פארברענגען חנוכה פאר אכט נעכט. און דאס איז פארוואס מען פירט זיך צו עסן זאכן וואס זענען געפרעגלט אין אויל ווי סופגניות און לאטקעס. דאס איז דאס פאר היינט! איך האף אז עטס האטס א פרייליכע חנוכה און happy holidays! Tak voor die dag, להתראות, tschüss and auf Wiedersehen!